Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammad, miftah babi rahmatillah, adada ma fi ilmillah, salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, wa la haula wa la quwwata illa billah. Alhamdulillah, segala puji kembali dan selalu terhatur ke hadirat Allah yang masih memanjangkan umur, melimpahkan kesehatan, keafiatan pada kita seberataan, sehingga diperjumpakan lagi di majelis ilmu yang kita berharap, bercita-cita, mudah-mudahan bujur-bujur membawa kita pada kebaikan-kebaikan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Melanjutkan kitab Sabilul Iddikar. Wa an Abi Razin Al-Uqaili radhiyallahu anhu qala, qultu ya Rasulullah, kaifa yu'idullahul khalqa? Wa ma ayatu dzalika fi khalqih? Qala, awama mararta biwadi qaumika jadban, thumma mararta bihi yahtazzu khadiran? Qala, na'am. Qala, fatilka ayatuhu fi khalqih. Diriwayatkan dari Abi Razin Al-Uqaili radhiyallahu anhu. Beliau mengatakan, saya pernah berucap kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, bagaimanakah caranya Allah membulikakan pulang penciptaan makhluknya? Bagaimana Allah membulikakan pulang penciptaan makhluknya?" Jadi sahabat ni batakun, kaya apa Allah itu di hari kiamat membulikakan makhluk-makhluknya nang sudah matian untuk dibangkitkan di padang mahsyar tu kaya apa? Wa ma ayatu dzalika fi khalqih. Dan apa bukti atau pembenaran hal tersebut nang ada pada ciptaannya? Apa bukti kebenarannya atau bagaimana tanda kebenarannya? Dijawab oleh Rasul, qala, awama mararta biwadi qaumika jadban. Bukankah engkau pernah berjalan melewati lembah kaummu yang tadinya itu kering kerontang, jadban? Bukankah pian suah melewati satu lembah, satu tempat nang kering kerontang, ujar Nabi. Tsumma mararta bihi yahtazzu khadiran. Kemudian selang beberapa waktu yang lama, ketika ikam lewati baasa, ternyata berubah tempat nang kering tadi menjadi hijau dengan rerumputan dan dedaunannya. Qala na'am, inggih ya Rasulullah. Qala, dijawab pulang oleh Nabi, fatilka ayatuhu fi khalqih. Itulah pembuktian adanya kebangkitan kaina yang ada di makhluknya, di ciptaannya. Ini riwayat kurang lebih dengan yang kita baca sebelumnya. Ketika mana orang-orang kafir mendustakan hari kebangkitan. Mana mungkin manusia nang sudah mati dikubur di tanah itu bangun pulang kena kiamat. Utuh lagi jasadnya nang sudah lebur dalam tanah. Ah, kada mungkin, ujar orang-orang nang mendustakan hari kebangkitan. Lalu Nabi memberikan satu konsep berpikir, ujar Nabi, bukankah engkau ini, wahai Razin, pernah melewati wilayah tempat asalmu yang dahulunya kering kerontang, tandus. Tandus lalu, kadada tumbuhan, karing. Bertahun kemudian ikam lewati tempat yang sama menjadi tumbuh hijau. Khadiran, hibak tumbuh-tumbuhan, rerumputan dan semacamnya jadi subur. Ujar Razin, inggih ada wilayah daerah ulun kaya itu. Itu, ujar Nabi, pembuktian bagaimana kaina Allah membangkitkan orang nang sudah mati menjadi hidup lagi. Kalau Allah mampu menjadikan tempat nang tandus tiba-tiba tumbuh lagi rerumputan hijau, maka Allah mampu membuat kembali jenazah-jenazah nang sudah lebur dalam tanah menjadi muncul kembali dan ditiup roh untuk dikumpulakan di padang mahsyar hari kiamat. Wa dzakara Al-Qurtubi rahimahullah fi kitabi At-Tadhkirah fi haditsin tawil an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala. Imam Al-Qurtubi menyebut dalam kitab sidin At-Tadhkirah, ada sebuah hadis nang panjang riwayatnya. Diriwayatkan dari Abu Hurairah. Abu Hurairah radhiyallahu anhu bercerita, haddatsana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa nahnu fi ta'ifatin min ashabih. Ujar Abu Hurairah, suatu hari Rasulullah pernah berbincang lawan kami. Rasulullah berbincang-bincang lawan kami para sahabat suatu hari. Wa nahnu fi ta'ifatin min ashabi. Ketika itu kami banyak para sahabat berkumpul. Yang menghadapi Nabi kada seikung, berdua, bertiga, banyak sahabat mendangarakan Nabi berkisah. Wa saqal hadits bitulih. Lalu disebut hadits tadi nang panjang, tapi di sini diringkas saja. Sampai kepada Nabi berucap, ila qaulihi jalla tsana'uhu wa taqaddasat asma'uh. Sampai Nabi menyebut ayat Al-Quran nang berbunyi, lillahil wahidil qahhar. Bahwasanya semua adalah milik Allah yang Maha Esa lagi Maha Perkasa. Yauma tubaddalul ardu ghairal ardi was samawat. Lalu Nabi pun membaca ayat lain nang berbunyi, yauma tubaddalul ardu ghairal ardi was samawat. Hari itu, ujar Allah, yaitu hari kiamat, tubaddalul ardu ghairal ardi was samawat. Bumi itu, ujar Allah, hari kiamat kena akan diganti dengan bumi nang lain. Maksudnya bumi itu akan berubah kena teksturnya dengan bentuk yang lain. Begitu pula lelangitan. Di hari kiamat itu bumi akan berubah, diganti oleh Allah, dan lelangitnya jua. Lalu Nabi menjelaskan, fayabsutuha bastan. Bumi di hari kiamat kena, ujar Nabi, akan diolah rata oleh Allah. Tsumma yamudduha maddal adimil uqadhi. Kemudian Allah akan jadikan bumi tersebut memanjang, kemudian orang-orang pun akan berdesakan, yang dibangkitkan ketika itu akan berdesakan di atasnya. Jadi jar Nabi, bumi ini ketika ditiup sangkakala pertama kali, kemudian menjelang tiupan yang kedua, bumi itu akan diratakan seberataan oleh Allah. La tara fihi iwajan wala amtan. Kadada lagi permukaan nang randah, kadada lagi permukaan nang tinggi. Rata kena bumi ni berataan di hari kiamat, diulah Allah. Tsumma yazjarullahul khalqa zajratan wahidah. Kemudian Allah hempaskan semua makhluk dengan satu hempasan. Fa idza hum fil ardil mubaddalati. Ketika seberataan makhluk dihempas oleh Allah, tiba-tiba mereka berada di bumi nang sudah berubah. Fi mithli ma kanu fihi minal awal. Posisi mereka para makhluk yang mati, yang dikubur, yang mati di padang tandus, yang mati di laut tenggelam, mereka sama di posisi tersebut jenazah-jenazahnya, tapi buminya nang berubah. Man kana fi batniha kana fi batniha. Orang nang mati dan dikubur berada di parut bumi atau dalam tanah, tetap inya dalam tanah jua kena. Wa man kana ala dhahriha kana ala dhahriha. Dan jenazah yang mati kada sawat ditanam, mati entah di padang hutan atau di mana pun tempat nang kada sawat urang tetamu jenazahnya. Siapa nang mati berada di permukaan bumi, tetap kena di situ jua kena inya akan dibangkitkan. Hanya saja buminya kena obah, kada nang kaya wahini lagi. Tsumma yunzilullahu alaikum ma'an min tahtil arsy yuqalu lahu al-hayawan. Ketika bumi sudah diubah oleh Allah, makhluk dihempaskan seberataan. Maksud dihempas ini berpindah ke bumi nang sudah menjadi rata, tapi posisinya di titik-titik nang sama. Ibarat Tanjung ini nang ada gunung, ada naikan gunung, turunan gunung, jadi rata berataan. Tapi jenazah-jenazah nang dikubur di Tanjung tetap di situ jua. Kaitu nah. Kemudian setelah rata berataan, jar Nabi, Allah akan turunkan satu air dari bawah arasy-Nya, yang mana air tersebut disebut dengan al-hayawan. Hayawan ini bukan hewan artinya, sesuatu nang hidup. Fatumtirus sama alaikum arba'ina yauman. Lalu ketika itu hujan akan turun selama 40 hari. Turun ke permukaan bumi nang rata tadi. Hatta yakunul ma min fauqikum ithnai asyara dhira'an. Saking rancaknya banyu turun dari langit 40 hari, banyu, ujar Nabi, akan memenuhi bumi dengan tinggi kurang lebih 12 dhira. 12 hasta. Pahamlah pian hasta tu? Satu dhira tu dari ujung tengah jari pian, jari nih, sampai siku tu satu dhira. Kali 12, berapa meter kurang lebih tu? Lumayan tinggi. Seluruh permukaan bumi diisi banyu 12 hasta itu kena. Banjir 12 hasta. Tsumma ya'murullah bil ajsad fatanbutu kanabati tarathith wa kanabatil baqli atau kanabatil baqali hatta idza takamalat ajsadukum fakanat kama kanat, yaqulullah ta'ala liyahya hamalatul arsy fayahyau. Setelah diturunkan hujan 40 hari lalu banjir 12 hasta. Lalu di situ Allah perintahkan pada jasad-jasad nang mati di bawah bumi, nang di muka bumi, dan di mana pun. Allah perintahkan jasad untuk muncul kembali, kaitu nah. Yang sudah lebur di tanah menjadi jasad utuh pulang. Fatanbutu kanabati tarathith, sehingga mana jasad-jasad itu kembali sempurna, tumbuh lagi sebagaimana tumbuhnya tarathith, tumbuhan-tumbuhan yang lebat, kaitu, nang bisa dimakan. Satu jenis tumbuhan nang lebat, padat, dan bisa dimakan. Tapi itu perumpamaan, saking banyaknya jasad nang dimunculkan lagi, sebagaimana lebatnya dedaunan tarafif, ujar Nabi. Wa kanabatil baqali, dan seperti banyaknya tanaman kubis kena tumbuhnya jasad lagi. Dari banjir 12 hasta itu kena hanyar Allah munculakan jasad-jasad nang sudah lebur menjadi utuh pulang. Hatta idza takamalat ajsadukum, sampai pada jasad-jasad kalian sempurna pulang oleh Allah, Allah timbulakan baasa, fakanat kama kanat, maka berubahlah sebagaimana pernah jasad itu ada. Kita nang sudah dikubur ratusan tahun lalu lebur lawan tanah, utuh pulang di hari itu. Sebagaimana utuhnya ketika kita hidup. Cuman jasad aja, roh belum dibulikakan lagi. Yaqulullah Ta'ala, ketika sudah sempurna jasad-jasad tadi tumbuh di mana-mana, Allah pun berkata, "Liyahya hamalatul arsy." Hendaknya malaikat-malaikat nang membawa arasy hidup lagi, jar Allah. Karena sebelumnya mati berataan malaikat ketika mana sangkakala ditiup pertama kali. Lalu jar Allah, hidup pulang malaikat-malaikat nang membawa arasy. Fayahyaun, hidup pulang malaikat-malaikat pembawa arasy. Tsumma yaqul liyahya Jibril wa Mikail wa Israfil. Lalu jar Allah, hendaknya malaikat Jibril, Mikail dan Israfil hidup lagi. Artinya, tiupan pertama sangkakala, bahkan malaikat Jibril pun wafat ketika itu. Ketika mana Allah bulikakan jasad manusia, Allah suruhakan malaikat-malaikat ini hidup lagi. Jibril, Mikail, Israfil. Faya'murullah Israfil, kemudian hanyar ketika Israfil hidup lagi, yang mana malaikat Israfil itu tugasnya meniup sangkakala. Jadi ketika meniup pertama kali, imbahnya meninggal malaikat Israfil. Apabila dihidupkan, ketika mana jasad-jasad Allah bangkitkan kembali. Lalu setelah Israfil hidup, Allah perintah pada Israfil, fayakhudhu sur, langsung malaikat Israfil mengambil kembali sangkakala. Thumma yad'ullahu ta'ala al-arwah, fayu'ta biha tatawahhaju arwahul muslimina nuran, wal ukhra mudlimatan fayakhudhuha Allahu fayulqiha fis sur. Kemudian setelah malaikat Israfil memegang sangkakala sidin, Allah pun memanggil arwah-arwah. Jasad tadi sudah sempurna kan? Tapi kosong dari roh masih. Allah panggil para arwah, fayu'ta biha, didatangkan roh-roh seluruh makhluk nang miliaran banyaknya. Tatawahhaju arwahul muslimina nuran, yang mana di antara arwah tadi orang-orang yang muslimin akan berkilauan rohnya dengan cahaya. Sedangkan arwah-arwah orang kafir, arwah orang kada beriman, mudlimatan, justru gelap gulita warna arwahnya. Fayakhudhuhallahu fayulqiha fis sur. Allah ambil seberataan arwah nang dipanggil tadi, Allah lemparkan pada sangkakala pulang. Tsumma yaqulu Israfil, lalu Allah berucap pada malaikat Israfil, "Unfukh nafkhatal ba'thi." Tiup, wahai Israfil, tiupan kebangkitan. Nah, tiupan kedua sangkakala nih. Fayanfukhu fatakhrujul arwah ka'amthalin nahli qad mala'at ma bainas sama wal ard. Malaikat Israfil pun meniup sangkakala sehingga mana keluarlah arwah-arwah sebagaimana banyaknya tawon berkumpul. Ini perumpamaan dari Nabi. Saking banyaknya nang kaya tawon nang berkumpul, tarabangan arwah ditiup. Qad mala'at ma bainas sama wal ard, memenuhi antara langit dan bumi saking banyaknya roh itu. Bukan cuma roh generasi kita, dari generasi semenjak Nabi Adam sampai generasi akhir zaman. Seberataan arwah dikumpulakan memenuhi langit dan bumi. Fayaqulullah azza wa jal, lalu Allah berkata, "Wa izzati wa jalali," dengan keagungan dan kebesaranku, "la yarji'anna kullu ruhin ila jasadih." Handaknya para ruh babulik pada jasadnya masing-masing, ujar Allah. Fatadkhulul arwah fil ardi ilal ajsad. Lalu roh-roh nang banyak nang kaya tawon begumpal tadi memenuhi langit bumi masuk pada bumi dan masuk pada jasadnya masing-masing. Tsumma tadkhulu fil khayashim. Masing-masing roh itu masuk pada jasadnya melewati khayshum. Apa khayshum? Lubang hidung. Masuknya roh tu dari hidung pulang, dari rongga hidung. Fatamshi fil ajsad mashyas summi fil ladigh. Sehingga mana ketika roh masuk dalam hidung jasad masing-masing, lalu berjalanlah roh ke sekujur tubuh sebagaimana menyebarnya racun ke tubuh seseorang yang digigit oleh racun. Menjalar dari hidung sampai kepala, ujung tangan kiri kanan sampai ujung batis, lalu hidup lagi. Tsumma tansyaqqul ardu ankum. Ketika roh sudah bebulik ke jasad, ujar Nabi, lalu bumi terbelah bagi kalian. Wa ana awwalu man tansyaqqul ardu anhu. Dan aku orang pertama nang bumi terbelah agar aku bisa keluar dari kuburku, ujar Nabi. Fatakhrujuna minha syababan abna thalath wa thalathin. Lalu setelah itu kalian, ujar Nabi, akan keluar dari tanah kubur masing-masing dalam keadaan muda seberataan. Bebulik anum, sama umur. Ujar Nabi, abna thalath wa thalathin, umur kisaran 33 tahun seberataan. Jadi nang meninggal tuha bebulik umur 33 jua. Yang meninggal 20-an disamaratakan thalath thalathin. Wal lisanu yauma idzin bisuryaniyah. Di hari itu, di hari kebangkitan, cara berkomunikasinya makhluk itu, bepandirnya makhluk, ujar Nabi, dengan bahasa Suryani. Nah, bahasa Suryani ini lain bahasa Arab. Bahasa nabi-nabi terdahulu. Bagaimana bahasanya, ulun kada belajar masih. Dan kada hidup di zaman Nabi terdahulu. Intinya bahasa Suryani itu lain nang viral semalam, wa maqali, wa maqali itu lain. Itu bahasa Suryani palsu. Barataan, jar Nabi, lisan bepandirnya pakai bahasa Suryani. Kadada lagi bahasa Inggris, bahasa Arab, bahasa Eropa, apalagi bahasa Kalua, dada. Suryani berataan. Sira'an ila rabbihim yansilun, seberataan menuju Tuhannya berjalan. Muhti'ina ila da', seberataan berjalan cepat menuju sang pemanggil, yaitu Allah. Yaqulul kafirun hadza yaumun asir. Ketika dibangkitkan itu, orang-orang nang kafir akan berucap, "Hadza yaumun asir." Ini hari nang akan sulit dilewati. Menyesal luar biasa orang kafir nang tadinya hidup kada beiman pada Allah. "Hadza yaumun asir." Ini hari nang sulit, kami akan melewatinya dengan kengerian, gitu. "Dzalika yaumul khuruj." Itulah hari yang di mana akan keluar masing-masing jasad dari kuburnya. "Wa hasyarnahum falam nughadir minhum ahadan." Dan ujar Allah dalam ayat, "Kami akan kumpulkan mereka di padang mahsyar dan tidak ada satupun nang terlewat, nang pernah mati pasti bangkit jua. Kadada nang tersisa." Al-hadits, hadits ini disebut Imam Al-Qurtubi dalam kitab sidin At-Tadhkirah. Nah, terbayangkanlah pian kayapa sudah gambaran simulasi bahasanya hari kebangkitan tuh kayapa. Pertama, prosesnya ditiup sangkakala pertama kali. Matian siapa nang hidup. Bahkan malaikat Israfil pun mati jua setelahnya. Bahkan malaikat Jibril pun mati jua. Malaikat Mikail mati jua tiupan pertama sangkakala. Seberataan nang tersisa hidup di muka bumi mati. Lalu selang beberapa waktu yang lama kemudian, disebut tadi di riwayat hadis ini, Allah jadikan bumi ini rata permukaannya. Bumi ini bumi yang sama tapi diganti, kaytu permukaannya beda. Bahkan disebut yamudduha maddal adimil ukadi. Allah perpanjang luasnya bumi. Kalau kada diganali permukaan luas bumi, kada muat dengan jasad nang sing banyakan yang mati dari semenjak Nabi Adam sampai akhir zaman. Nah, ini salah satu hikmah kelak bumi ini akan menjadi rata dan yamudduha, Allah akan perpanjang seberataan permukaannya. La tara fi iwajan wala amtan, kadada lagi gunung, kadada lagi lembah, rata seberataan. Lalu Allah hempaskan seluruh makhluk di masing-masing tempatnya. Yang mati dikubur tetap di posisi yang sama, hanya saja buminya yang berubah teksturnya. Yang mati di permukaan tanah, kada sawat dikubur, akan kembali di permukaan tanah. Kemudian Allah turunkan hujan dari bawah arasy-Nya Allah, air nang disebut al-hayawan. Lalu akan turun hujan selama 40 hari tadi disebut. Sehingga permukaan bumi nang rata banjir dengan tinggi banyu 12 zira atau 12 hasta. Lalu setelah banjir itulah Allah perintahkan agar jasad itu bebulik ke asal. Tulang belulang nang puluhan tahun, ratusan tahun, bahkan ribuan tahun, mungkin ada sisanya dari situ, kemudian Allah bentuk menjadi jasad pulang setelah banjir nih. Mungkin kalau secara ilmiah ada pembahasannya itu. Entah air nang bagaimana nang diturunkan selama 40 hari, sehingga mana bisa memproses siapa pun nang di dalam kubur, jasadnya bebulik ke asal. Kita kada mampu, cuman kajian ilmiahnya mungkin ada. Sebagaimana ketika ujar Nabi tadi, tanah nang tandus dihujani, tiba-tiba nang tandus jadi muncul hijau rumput-rumput. 40 hari hujan, jasad tebulik ke asal. Lalu setelah jasad-jasad tebulik ke asal, ada pulang utuh, rohnya belum ada, Allah berkata, malaikat pembawa arasy handaknya hidup. Hidupan malaikat arasy. Malaikat Jibril, Mikail, Israfil hidup lagi, ujar Allah. Hidupan tiga malaikat ini. Malaikat Israfil langsung disuruh Allah pegang sangkakala, dipegang. Lalu Allah panggil arwah seberataan nang pernah mati, dikumpulakan Allah, ditiup sangkakala oleh malaikat Israfil, lalu di situ arwah-arwah bekumpul seberataan masuk ke jasadnya masing-masing nang sudah tadi dibulikakan. Melewati lubang hidung, lalu menyebar ke seluruh tubuh, lalu hidup lagi. Dan ketika sudah masuk dalam jasad masing-masing arwah tadi, lalu jar Nabi, bumi terbelah. Maksud bumi terbelah tu, kuburan masing-masing kita tu terbuka kena. Terbelah bumi kubur kita masing-masing. Dan aku orang pertama, ujar Nabi, nang akan terbuka kuburku dan aku keluar. Lalu dilanjutkan kena orang-orang tertentu pilihan Allah nang akan keluar pertama kali. Umur seberataan jasad itu tadi nang dihidupkan lagi, jasadnya tu umur 33 tahun kurang lebih. Nang tuha mati, tetap jasadnya 33 tahunan umurnya. Karena tu umur paling ideal manusia, 30-an. Di bawah pada itu belum masak banar. Lebih pada 33 menuju tuha berarti manusia tu. 33 tu pertengahan. Lalu seberataan makhluk bahasanya ketika itu bahasa Suryaniyah, bahasa Suryani. Di hari itulah, ujar Nabi, orang-orang kafir berucap, "Hada yaumun asir." Orang kafir hanyar sadar, "Oh, ternyata bujur nang kami ingkari selama ini. Yang selama ini kami dustakan, kami olok-olok, kami jadikan bahan gagayaan. Orang Islam itu halu mempercayai hari kebangkitan, ternyata bujur. Hada yaumun asir. Ini adalah hari nang sulit," ujar orang-orang kafir. Bahasa orang Banjar tu, "Gim kita, gim." Apalagi Allah nang maha maatur hari itu. Orang beriman aja nang selamat. La ilaha illallah. Wasuru qarnun azimun min nur. Apa itu sangkakala? Sangkakala itu adalah semacam tiupan nang besar terbuat dari cahaya. La ya'lamu qadra idhamihi illallahu ta'ala. Kadada nang tahu bagaimana besarnya sangkakala kecuali Allah. Ganal sangkakala tu. Jadi jangan dibayangkan trompet-trompet halus tu, kada. Ganal. Terbuat dari cahaya. Wa tarathith, Nah, ini tadi menjelaskan lafat-lafat di hadis tadi nang mungkin kada dipahami. Bahkan orang Arab pun kadang kada paham. Wa tarathith, adapun tarathith, tumbuhan-tumbuhan nang Nabi umpamakan yang tadi jasad-jasad dibulikakan pulang. Adapun tarathith jam'u turthus, jamak dari kata turthus. Apa itu? Nabatun yu'kal, tumbuhan nang bisa dimakan. Rumput-rumput nang kawa dimakan, tarathith itu. Kemudian melanjutkan penjelasan proses tadi, wa fil hadits innahu yabla minal insan kullu syai'in illa azman wahidan. Wa huwa ajbudz dzanabi wa minhu yurakkabul khalqu. Nah, ini dengarkan. Dalam satu riwayat Nabi bersabda, sesungguhnya manusia itu ketika mati, yabla kullu syai'. Awaknya tu akan lebur, hancur dalam tanah seberataan, illa azman wahidan, kecuali satu tulang aja. Seberataan awak kita tu, jar Nabi, ketika sudah mati dikubur, lebur berataan. Bahkan tulang belulang tu kalau berlalu puluhan tahun, lebur jua habis. Kecuali satu tulang nang akan tersisa, ujar Nabi. Apa? Tulang nang disebut ajbudz dzanab, tulang ekor. Di mana nah letaknya? Di ujung daripada tulang belakang kita, ujung bawah. Tulang ekor ujung bawah, tulang punggung pian nang paling bawah, japai aja masing-masing tuh. Kena aja gin bulik jadi rumah menjapai. Tulang punggung kita nang paling belakang tuh, paling ujung bawahnya, nah itu disebut ajbudz dzanab. Itu jar Nabi kada bakal lebur di dalam tanah seberataan manusia. Ternyata itu tulang nang paling kuat. Kenapa itu kada bakal lebur? Karena alasannya minhu yurakkabul khalqu. Dari itu kena akan bermula yang tadi dijelaskan jasad tebulik ke asal itu, dari tulang ujung belakang tadi, tulang ekor itulah kena jasad akan bermula bebulik ke asal. Jadi disayangi tulang punggung belakang pian tuh. Karena ketika kita mati dikubur, lebur awak ini kena dengan tanah, yang akan tersisa tulang ekor itu. Dan tulang ekor itu akan menjadi cikal bakal bermulanya jasad kita dibulikakan oleh Allah di hari kebangkitan, hari kiamat. Memang ada beberapa jasad di dunia nang kada lebur di tanah. Para nabi, aulia, salihin, orang-orang yang tertentu mengamalkan amaliyah, yang itu terbukti nyata. Banyak cerita-cerita fakta nang kalau pian cari, banyak orang ketika ada handak dipindah jasadnya, sedangkan ini dikubur sudah sekian puluh tahun, ketika handak dipindah pemakaman tersebut, mungkin ada sengketa dan yang lain, ternyata jasadnya utuh, nang kaya hanyar dikubur, padahal sudah 50 tahun, 60 tahun. Ternyata semasa hidup apa? Guru ngaji Quran. Kada kawa didustakan. Nah, itu bukti nyata kebenaran Islam. Yang mana logika mengatakan, logika berkesimpulan, pasti fisik badan manusia itu kalau sudah masuk tanah lebur. Tapi banyak temuan-temuan makam-makam, ada jua pemakaman di pinggir, kaya pinggir gunung, lalu terjadi pergeseran tanah, tebongkar otomatis, kelihatan jenazah. Tetamu orang-orang sekitar masyarakat melihat ada jenazah nang utuh dengan kain kafannya. Dicari nisannya, ternyata nang meninggal tahun 1950-an. Dicari ceritanya, dapat keturunannya, ternyata guru ngaji, ternyata ulama setempat dan semacamnya. Luar biasa. Ada pengecualian-pengecualian gitu. Mereka-mereka nang disayang oleh Allah, mungkin ketika hidup jasadnya dijaga dari maksiat, akhirnya Allah jaga jasadnya ketika dalam kubur. Nah, itu kada perlu lagi di hari kiamat dibentuk baasa dari tulang ekornya. Jasad-jasad para nabi utuh. Jasad para kekasih Allah, para wali, banyak yang utuh. Itu pengecualian. Adapun umumnya manusia, terlebih orang-orang kafir, lebur jasadnya dalam tanah. Yang tersisa tulang ekor tadi. Wa ajbudz dzanab azmun shaghirun jiddan fi akhiri sulbi. Apa itu ajbudz dzanab, tulang ekor tadi? Adalah azmun shaghir, tulang nang halus, jiddan, sangat halus tulangnya, fi akhiri sulbi, yang letaknya di ujung sulbi. Jadi kada nang segenggaman tulang belakang ada, ujungnya tuh ada nang halus banar. Jadi jangan pian kira nang satu bongkah tulang ujung sulbi, sebongkahan itu halus banar di ujungnya. Makanya sayangi jua. Itu nang kada bakal sirna, kada bakal lebur, dan dari situ tubuh manusia dibentuk lagi di hari kebangkitan. Fa idza aradallah jallat qudratuh an yab'atsal khalqa amtaras sama mataran ghaziran yusybihu maniyar rijal. Fayanbutuna min haitsu dufinu kama yanbutuz zar'u. Tsumma yab'atsullahu Israfil alaihissalam wa ya'muruhu an yanfukha fis suri nafkhatal ba'tsi. Nah, ini penjelasan kayak sebelumnya. Ketika mana Allah sudah berkeinginan membangkitkan makhluk-makhluknya, maka Allah akan menghujankan dari langit satu hujan nang lebat, air nang tadi diturunkan dari bawah Arsy. Yang mana air tersebut yusybihu maniyar rijal, menyerupai air maninya lelaki. Nah, jadi bukan banyu biasa nang diturunkan dari langit ketika Allah handak membangkitkan jasad itu. Air nang hujan tadi, nang banjirnya sampai 12 hasta, bentuk tekstur airnya disebut ulama mirip dengan air maninya kaum lelaki. Fayanbutuna min haitsu dufinu. Setelah hujan labat 40 hari, maka jasad-jasad akan tumbuh nang bermula dari tulang ekor ujung tadi, tumbuh di tempat di mana mereka dikubur masing-masing. Kama yanbutuz zar'u, sebagaimana tumbuhnya tanaman. Tsumma yab'atsullah Israfil alaihissalam. Ketika sudah tumbuh jasad, Allah akan membangkitkan malaikat Israfil, lalu wa ya'muruhu an yanfukha fis sur nafkhatal ba'tsi. Allah perintahkan Israfil meniup sangkakala, yang mana itu tiupan kedua, tiupan yang disebut tiupan kebangkitan. Fatarji'ul arwah ila ajsadiha. Kemudian roh-roh pun kembali pada jasadnya masing-masing. Fayahyauna, kemudian hiduplah jasad-jasad tadi, biiznillahi ta'ala, dengan izin Allah. Wa yunsyarun, lalu mereka bertebaran, berserakan. Wa tansyaqqu anhumul ard, lalu bumi membelah, masing-masing kubur keluaran dari kuburnya. Wa tuba'tsarul qubur, lalu kubur-kubur pun menjadi berantakan gara-gara buminya nang tebalah. Tsumma tuhsyarul ajsad, lalu kemudian jasad-jasad wal arwah dan roh-roh dikumpulkan di padang mahsyar, digiring ilallah ta'ala, menuju Allah. Ila mauqifil qiyamah, ke tempat yang di mana di situ salah satu adegan hari kiamat. Qala Allah Ta'ala, "Wa yauma nusayyirul jibala wa taral arda barizatan wa hasyarnahum falam nughadir minhum ahada." Wallahu a'lam. Insyaallah kita lanjutkan di perjumpaan berikutnya. Jadi di perjumpaan majelis kali ini kita mendengar bagaimana gambaran hari kebangkitan tuh. Setelah ditiup sangkakala yang pertama, matian semua makhluk, mencakup malaikat. Kemudian Allah rubah permukaan bumi memanjang dan rata. Lalu setelah itu terjadi proses-proses tadi, hujan, jasad bebulik menjadi utuh umur 33 tahun. Kemudian Allah hidupkan Israfil, Israfil meniup sangkakala, kemudian roh bebulik pada jasad masing-masing, keluarlah dari kubur masing-masing. Nabi yang pertama keluar, lalu di situ dikumpulkan di padang mahsyar, semua berbahasa Suryani, dan di situlah terperanjat orang-orang kafir, takajut, apa nang diingkari selama ini ternyata nyata adanya. Hadza yaumun asir, ini hari nang sangat sulit, ujar orang kafir. Mudah-mudahan di hari tersebut kita tergolong arwah-arwah nang bercahaya, berkilauan, yaitu arwah-arwah orang yang meninggal dalam keadaan beriman, husnul khatimah, selamat dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam.